Salut à tous, c'est William, j'espère vraiment que vous allez bien. Maintenant on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Need for Speed Rivals. Ce jeu est sorti il y a un petit moment mais c'est pas grave. Je souhaitais faire un top 10 dessus des meilleurs bruits de voitures de Need for Speed. J'en ferai encore deux de top 10. Vous aurez un bonus. Et puis je tenais déjà à m'excuser pour le manque de vidéos que j'ai mis sur ma chaîne parce que ouais, j'ai pas trop le temps pendant la semaine ou comme ça. J'essaie de trouver un jour et puis ouais, c'est dur. Alors je suis à peu près que pendant les vacances, mais j'essaierai de changer. Mais bon, on commence tout de suite top 10 avec la McLaren MP4. Et maintenant on se retrouve à la 9e position avec la Pagani Huayra. Je tiens à préciser aussi, je suis pas allé dans les tunnels parce que les tunnels c'est peut-être mieux, mais à chaque fois que j'allais il y avait les flics puis c'était un peu chiant, alors je reste vers la planque, c'est pour ça. Alors ben on se retrouve de nouveau pour le 8, McLaren MP4. Alors les bruits ont été très durs à classer, ne faites pas trop attention au classement, ils sont à peu près tous bien, mais j'essaie quand même de les classer par ordre de préférence. Mais c'était quand même assez dur. Et on se retrouve en 7e position avec la Ferrari 599 GTO. Perso, moi j'adore le bruit. Et on se retrouve à la 6e position avec la Ford GT.
Ah, je sais peut-être dire que j'avais trouvé un moyen pour mettre ma chaîne, enfin enregistrer dans la télé, comme ça vous n'aurez plus l'image de ma caméra sur la télé. Bon, ça reste à voir. Je sais pas si je vous en avais déjà parlé, mais voilà. J'en reparlerai encore à la fin de cette vidéo. On est déjà à la moitié du top 10. Mais bien sûr, un petit bonus, hein, parce que c'est les abonnés, voilà. Non, mais on va vous faire un petit bonus. Alors on commence tout de suite avec le top 5, la Ferrari Enzo Ferrari. Magnifique. Super belle en tout cas. Et on retrouve la 4e position avec la BVM 3. Alors son bruit manque de vigueur, hein, de boost je trouve, mais il y a quand même un bon fond. Ah aussi, je vais m'excuser, sur l'écran vous verrez il y a une mission en haut, c'est finir le grand tour, mais vu que j'ai déjà fini le jeu, bah en fait ouais, elle est toujours là. Je sais pas si ça gêne l'écran, j'espère pas, mais je pense pas. On se retrouve avec le top 3, c'est l'Aston Martin Vanquish. En tout cas j'adore son bruit. Et bien sûr la 2e position avec la Mustang. Ouais, la Mustang Shelby. Magnifique, hein. J'espère que le son pour vous il va dans la télé. Faites plus où vous êtes. Regardez-moi cet avant, on dirait qu'elle va te sauter dessus. Magnifique. On arrive à la fin de ce classement, merci d'avoir regardé, abonnez-vous, vous inquiétez pas, il y a le bonus qui fait plaisir toujours. Alors bon ben, c'est bientôt fini, on va se retrouver pour le top 1, et c'est une Dodge Challenger. Le bruit, mais c'est magnifique. Regardez ce regard.
on arrive au bonus. Alors j'aurais dit une fois, bon bah partagez, likez, abonnez-vous. Merci pour les abonnés qui me suivent. Puis ben j'espère que ce top 10 vous aura plu, on en refera à peu près 2, voire 3. Et puis ben ma chaîne ne sera pas que des top 10, mais voilà. Alors ben le bonus, c'était cette voiture là, c'est la Ferrari Berlinta. Hein. C'était pas le plus beau bruit, mais je me suis dit qu'il fallait la mettre en bonus. Puis ben voilà. Elle est magnifique. Bon, on va se laisser là-dessus. Hein. Ben, moi je vous dis à la prochaine. Peace.